Шен доьзал рицкъ дайа йиш яц, цаьргара хатта ца хоттуш, цхьанна де шен кӀант валахь, шен милла а валахь, то есть цуьнга иза реза а воцуш, цуьнгара пурба а доцуш, леладан йиш яц иза. Тахана, масалан, да валахь, я майрачун зуда елахь, цо иза ограничивать веш хилча, я, масалан, шен хьашт долчул а хьаэца йиш ю аьлла, иза эца йиш ю, амма цунна даьхни тӀе кхийда йиш яц. Цхьа сага муха дийча, шен нехан даьхни тӀе кхийда йиш йолуш вац. Амма Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь деанарг, масалан, зудчун цӀийндас кхоччуш ахча хьа ца лучу хенахь, ахча хьаэца йиш юй шен аьлча, эца йиш ю аьлла цо, хьайн кхоччуш даллалц. ТӀаккха дена жало ца деш цхьаъ хилла веана, иштта дас ахча хьаоьцу шен аьлла. ТӀаккха «أنت ومالك لأبيك» аьлла Делан Элчано цуьнга. Хьо, хьан даьхни хьан ден ду аьлла. Иза хӀун бохург ду иза, масалан, ден хьакъ доккха долу дела, иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина. Амма иза цхьа сов тӀех вуьйлуш хилахь, иза хьашт дерг ду иза. Хьашт доцург, я сов тӀех вуьйлуш хилча, цхьа шеко яц, иза цуьнан бакъо яц.